Seminggu setelah kematian nenek, hanya aku yang merasa kesepian. Aku tidak merasa bahwa keluargaku sedang berkabung. Mereka semua tampak biasa saja, seolah tidak ada apapun yang telah terjadi. Aku tidak pernah melihat lagi sosok gadis itu. Sepertinya memang benar, seseorang membuang jasadnya. Aku merasa resah, tapi di sisi lain aku merasa aman. Tidak ada yang mengganggu kehidupan malamku. Beberapa hari yang lalu, aku bertemu dengan dokterku dan menjalani terapi. Aku kembali meminum obat-obatan yang telah dihilangkan kakakku. Saat aku akan membayar biaya pengobatanku, aku menemukan struk belanja. Selama ini, aku tidak pernah berbelanja apapun. Aku membukanya. Ini adalah struk belanja di toko buku dan aku telah membeli cat air. Tidak masuk akal. Aku membeli 10 butir cat air berwarna merah dan aku tidak merasa telah membelinya. Aku mencari-cari cat air di dalam rumah sampai aku mencari di kamar adikku, tapi aku tidak menemukannya. Sampai hari ini aku tidak menemukan bekas cat itu ataupun sisanya. Aku membuka pintu. Seorang pengantar pizza telah berdiri mengantarkan pesanan. Siapa yang telah memesan ini? Adikku berlari dari dalam rumah menuju ke arahku. Dia tampak senang sehingga merebut pizza dari seorang pengantar. Pizza itu hendak terjatuh, tapi untunglah tidak sempat terjadi. Pengantar itu berhasil menangkapnya hingga aku menemukan bekas sayatan di pergelangan tangannya. Sepertinya dia pernah mencoba bunuh diri. Aku mengabaikannya dan dia pergi begitu saja. Mungkin salah satu keluargaku sudah membayarnya. Kami semua berkumpul untuk menyantap pizza. Tiba-tiba ponsel milik kakakku berdering. Aku melihat sekilas layar ponselnya. Terdapat foto seorang wanita sedang tersenyum memperlihatkan deretan giginya yang rapi. Tunggu, sepertinya aku pernah melihatnya. Apakah dia gadis itu? Mengapa? Kakakku segera mengambil ponsel miliknya di hadapanku dan pergi mengangkat telepon. Rasa kantuk menyerang tiba-tiba. Aku merasa perlu segera tidur. Aku terbangun dengan silauan cahaya matahari. Ketika aku membuka kedua mataku, ibuku sedang membuka tirai jendela. Apakah kau sudah pergi menemui doktermu? Ya, aku mengangguk. Bisakah kau segera melupakan nenekmu? Aku benar-benar khawatir dengan kondisimu sekarang. Aku hanya terdiam mencerna semua perkataan ibu. Setelah ibu pergi, aku baru sadar jika aku telah tertidur di kamar nenek. Aku berdiri mematung menatap ke arah luar jendela. Aku tidak mengerti mengapa ibu berkata seperti itu, sedangkan nenekku baru saja meninggal. Suara mobil kakakku membuyarkan lamunanku. Sepertinya dia akan pergi. Aku perlu menyelidikinya lebih dalam. Ketika aku melangkahkan kaki, seseorang membawa papan untuk diletakkan di depan rumah itu. Aku bergegas menghampirinya. Rumah ini dijual, hubungi nomor. Bolehkah saya tahu kemana perginya keluarga pemilik rumah sebelumnya? Apakah kau penghuni baru? Aku mengangguk. Pemilik rumah tewas gantung diri secara bersamaan dan itu sudah terjadi beberapa tahun yang lalu. Tidak mungkin. Apakah selain itu terdapat keluarga lainnya? Laki-laki tua itu hanya menggeleng. Baiklah, apakah kau memiliki kuncinya? Aku sedikit tertarik dengan rumah ini. Sebaiknya aku perlu melihat-lihat terlebih dahulu. Dia memberikan kunci rumah kepadaku. Beberapa perabotan masih lengkap namun berantakan. Sepertinya memang benar rumah ini sudah cukup lama ditinggal oleh pemilik rumah. Aku bisa melihat debu yang sangat tebal. Aku memasuki satu persatu ruangan hingga akhirnya mataku tertuju kepada suatu pintu. Ketika aku membukanya, hanya pintu ini yang terkunci. Aku bergegas keluar menanyakan pintu itu kepada lelaki tua. Bisakah aku melihat pintu yang terkunci? Dia tidak menjawab dan hanya terdiam. Akan aku usahakan besok pagi. Hanya jawaban itu yang dia katakan.
Mobil kakakku tiba di depan rumah. Aku bisa melihat seorang gadis sedang duduk di sampingnya. Kakakku berlari ke dalam rumah. Aku menghampiri mobilnya. Gadis itu keluar dari mobil. Benar saja, wajahnya sama persis dengan foto yang ada di layar ponsel milik kakakku. Dan artinya, dia adalah gadis yang aku temui tempo hari. Tapi, bagaimana bisa dia tampak baik-baik saja? Sedangkan aku melihatnya penuh dengan darah di sekujur tubuhnya. Gadis itu menatapku syok. Bagaimana bisa? Aku melihatmu masuk ke rumah dan sekarang kau berjalan dari arah berlawanan. Aku hanya terdiam mematung dan mencerna apa yang dia katakan. Bukannya sudah kubilang, tetaplah di dalam mobil. Suara kakakku muncul begitu saja di antara kami. Sejak kapan kau mempunyai saudara kembar? Sejak lahir. Aku menutup mulut dan menahan tawa. Mereka pergi. Kepalaku mulai terasa sakit untuk mencerna ini semua. Sebenarnya, siapa gadis itu? Pagi ini, laki-laki tua itu berjanji untuk memberikanku sebuah kunci. Tapi di sana aku melihatnya dengan raut wajah yang tidak aku harapkan. Aku tidak menemukan kunci untuk pintu itu. Kami terdiam. Aku tidak tahu harus menjawab apa. Tapi hari ini aku akan mencobanya. Kau hanya perlu menunggu. Aku sarankan agar tidak merusak pintunya. Terima kasih sebelumnya. Aku kembali menghampirinya. Jika sudah selesai, cari aku di rumah. Aku menunjuk ke arah rumahku. Dia mengangguk dan kemudian aku meninggalkannya. Rumah ini akan terasa sunyi saat pagi hari, saat semua orang pergi melakukan kegiatannya masing-masing. Tapi tidak denganku. Aku masih banyak yang harus dilakukan di rumah. Mengerjakan tugas misalnya. Aku masih rindu akan kehadiran nenekku. Waktu yang kujalani bersamanya terasa begitu singkat, berbeda dengan kakakku yang sudah tinggal bersamanya dari kecil. Wajah nenekku terpampang di sebuah foto. Dia sedang tersenyum yang seolah-olah senyuman itu ditunjukkan kepadaku. Foto ini cukup usang. Aku hendak membersihkan bingkainya. Tapi, ketika aku membukanya, bingkai foto itu terjatuh begitu saja. Tanganku bergemetar membaca tulisan di balik foto itu. Di sini dituliskan jika nenekku telah meninggal pada 1 tahun yang lalu. Hari ini genap 1 tahun. Suara bel mengejutkanku. Aku menghampiri pintu. Laki-laki tua itu menunjukkan tanda bahwa pintu yang aku maksud sudah terbuka. Kau pasti akan terkejut melihatnya. Aku tidak berniat mencampuri urusanmu. Hanya saja, aku sarankan kau segera lapor polisi. Aku membuka pintunya dan perlahan-lahan. Ruangan ini cukup sempit. Mataku melihat-lihat sekitar. Ruangan ini dipenuhi dengan foto-foto yang tertempel di dinding. Aku mulai mendekatkan pandangan ke arah salah satu foto. Di sana aku melihat wajahku sendiri bersama seorang wanita yang sedang membelakangi kamera. Aku tidak pernah merasa sedang melakukan hal itu bersama seorang wanita. Semua foto tampak seperti itu. Ini adalah kakakku. Seseorang sedang menguntitnya. Apa maksud ini semua? Sekarang aku harus berhati-hati dan tidak untuk menyentuhnya sama sekali. Tapi, aku menemukan buku yang sama dengan buku yang diberikan gadis itu. Karena aku takut untuk merubah posisi buku ini, dengan perlahan-lahan aku membukanya. Ini seperti sebuah catatan harian. Aku sangat senang sekali hari ini bisa meminum kopi dan tertawa bersamamu. Sore yang indah. Cahaya langit berwarna jingga. Ini benar-benar menakjubkan. Sepertinya ini perbuatan kekasihnya yang tidak diketahui oleh kakakku. Bagaimana bisa dia mencintai seorang gadis yang sakit seperti ini? Ini terlalu berbahaya untuk kakakku. Sebaiknya aku melakukan sesuatu. Aku mengeluarkan ponsel, lalu memfoto catatan harian itu dan merekam seluruh ruangan ini. Tiba-tiba
terdengar suara kedatangan seseorang dari luar. Tidak mungkin jika laki-laki tua tadi. Dia memberikan kunci ini dan berpesan supaya pintu ini dikunci kembali agar seseorang tidak menyadari keberadaanku yang sudah masuk ke ruangan ini. Kemudian dia pergi karena tidak ingin mencampuri urusanku. Sepertinya dia tahu jika aku tidak berniat membeli rumah ini. Aku mengunci kembali pintu dan mengendap-endap keluar lewat samping. Seorang pengantar pizza sedang berdiri di depan rumah ini. Aku perlu bersikap seperti biasanya. Rumah ini bagus sekali, sepertinya aku akan membelinya. Aku merasa sepatuku menginjakan sesuatu. Pengantar pizza itu terdiam mematung melihatku keluar dari arah samping. Dia seorang wanita. Aku pergi mengabaikannya, dia pun segera pergi dengan motor yang dipakai untuk mengantarkan pizza. Aku meninggalkan jejak kaki berwarna merah di jalan dan mulai memudar ketika aku berjalan ke rumah. Sepertinya tadi aku menginjak sebuah tabung cat air. Aku berniat memberitahu kakakku malam ini, tapi apakah aku harus mempercayainya di saat dia pernah menghilangkan obatku? Sudahlah, lebih baik aku melupakan hal itu terlebih dahulu. Aku menyantap potongan pizza terakhir. Semua keluargaku sepertinya sudah tertidur. Aku menunggu di kamarnya. Malam semakin larut, dia tidak kunjung pulang. Apakah dia sedang bersama gadis itu? Lebih baik aku mengirimkan foto dan video ke nomornya agar dia bisa berhati-hati saat ini. Aku tertidur. Aku tidak bisa melihat apapun, meski mataku sudah terbuka. Tanganku terikat ke belakang. Gelap dan sunyi sekali. Halo? Aku mendengar suara wanita di tengah kesunyian ini. Ya? Syukurlah kau tampak baik-baik saja. Ini di mana? Siapa kau? Kepalamu masih tertutup kain. Ruangan ini penuh dengan foto kekasihku. Benar dugaanku, gadis ini adalah dalang dari semuanya. Meskipun aku tidak bisa melihatnya, tapi aku bisa mendengar suaranya. Kami terdiam. Aku mendengar suara langkah kaki semakin mendekat. Dia membuka penutup kepalaku. Aku bisa melihat tubuh gadis itu di hadapanku. Tapi, dia bukanlah kekasih kakakku, melainkan gadis yang berbeda. Dia seorang pengantar pizza. Dia masih mengenakan seragam, namun dia mengeraikan rambutnya sehingga menutupi sebagian wajahnya. Aku melihatnya tampak muram. Dia mencengkram wajahku dan mendekatkan ke arahnya. Kau pasti sudah lupa denganku. Aku hanya terdiam. Dia benar-benar menyeramkan. Mengapa dia melakukannya kepadaku? Gadis itu penghalang bagiku. Dia menggenggam pisau dan melayangkannya ke arah kekasih kakakku. Tunggu, sebaiknya kau lepaskan dia. Aku akan menuruti semua keinginanmu. Benarkah? Kau sudah membaca catatan milikku waktu itu? Ya, aku akan pergi bersamamu. Jadi kumohon, lepaskan wanita itu. Dia mulai melepaskan ikatan tali di belakang kursi kekasih kakakku. Aku memberi suatu tanda kepadanya agar dia bisa lari dan mencari pertolongan. Tapi, gadis ini di luar perkiraanku. Aku tidak percaya dengan omong kosongmu. Dia melayangkan pisau ke arah kekasih kakakku dan aku mulai menutup mata. Aku tidak tahu harus berbuat apa di saat seperti ini. Tanganku terikat. Aku sudah berusaha keras untuk melepaskannya, tapi tidak bisa. Tiba-tiba, terdengar suara pintu terdobrak. Kakakku datang menepiskan pisau yang digenggam gadis itu. Dia tampak kebingungan melihat kami berdua. Sepertinya dia tidak tahu jika aku memiliki saudara kembar. Wajar saja, karena aku tidak terlalu dekat dengan kakakku.
Semua orang akan mengira bahwa kami tidak memiliki saudara kembar. Tapi, siapa gadis ini sebenarnya? Polisi datang menangkap gadis ini. Beberapa hari kemudian, kami diminta untuk menjadi saksi di persidangannya. Semua keluarga pemilik rumah tewas dibunuh olehnya, dengan dalih seolah-olah mereka bunuh diri. Itu semua dia lakukan agar bisa bertetangga denganku. Dia sempat melukai dirinya sendiri demi mendapatkan perhatian dari kakakku. Darah di pisau yang digenggam kakakku adalah milik gadis itu. Kakakku berusaha menghentikannya, namun setelah itu kakakku tidak pernah lagi memperhatikannya karena dia merasa tidak nyaman selalu diikuti. Kekasih kakakku merupakan seorang yang cukup terkenal di media sosial. Dia kerap memergoki gadis itu sedang memotretnya. Dia berpikir bahwa gadis itu adalah salah satu penggemarnya, namun dia salah. Gadis itu sedang memotret kakakku. 1 tahun yang lalu, nenekku telah meninggal. Aku tidak bisa menerima kenyataan yang telah terjadi. Bukan tugas akhir yang sedang kukerjakan, melainkan sebuah tulisan tentang kejadian tahun lalu. Aku sudah tidak melanjutkan lagi kuliahku pada semester akhir karena aku mengalami depresi berat. Suatu kesalahan yang telah kuperbuat hingga depresi adalah aku salah meletakkan racun tikus di atas meja makan. Aku merasa jika aku telah membunuh nenekku. Tapi di persidangan, gadis itu menceritakan semuanya. Aku kembali mengingat-ingat masa lalu ketika berkunjung ke rumah nenekku. Aku pernah bertemu dengannya waktu itu, saat aku masih berumur 14 tahun. Saat itu aku memang sedang kesal dengan nenekku dan bertemu dengan gadis itu. Dia menghiburku. "Kau tampak kesal sekali?" Aku mengangguk. Jika tidak berdosa dan tidak masuk penjara, aku ingin sekali membunuh nenekku. Aku bisa membantumu? Sejak saat itu aku tidak pernah bertemu dengannya lagi. Ketika aku kembali ke rumah orang tuaku dan rumah nenekku pindah beberapa bulan kemudian, selama itulah kakakku yang tinggal di rumah nenekku. Dia mengatakan jika dia adalah mantan penghuni panti asuhan yang diangkat oleh orang tua palsu. Mereka menjualnya kepada kaum pedofil. Dia menceritakan semuanya tentangku saat itu. Aku sempat membantunya kabur dari orang-orang itu. Maka dari itu, dia merasa mempunyai hutang balas budi. Tapi, aku merasa bahwa itu adalah kakakku, bukan aku, karena aku hanya bertemu dengannya 1 kali. Aku bersalah telah mengatakan hal bodoh kepadanya dan membuatnya melakukan pembunuhan terhadap nenekku. Jadi, gadis itulah yang memberikan racun kepada nenekku. Dia kerap mendatangi rumahku ketika malam hari. Beberapa bulan kemudian, rumah itu masih memiliki garis polisi sehingga tidak ada yang bisa memasuki TKP. Tapi aku mendatangi rumah itu. Aku melihat-lihat di sekitar ruangan itu. Polisi sudah membereskan semuanya hingga sebuah meja yang tersisa. Aku membuka sebuah laci. Di sana terdapat cat air berwarna merah. Dahiku berkerut melihatnya. Aku berpikir jika aku perlu mengunjunginya di sel tahanan. Wajahnya tertunduk menatap tangannya yang sedang diborgol. Rambutnya sudah dipangkas pendek. Aku melihat sisi wajahnya yang cukup menarik, namun menakutkan. Aku mulai memberanikan diri untuk berbicara. "Ada apa dengan cat air itu?"
Aku melakukannya agar seolah-olah kaulah yang melakukannya. Apa kau tidak ingat sama sekali? Aku mengerutkan dahi dan menggeleng. Gadis itu masih tertunduk. Kau membantuku membunuh kedua orang tua angkatku, ucapnya dengan berbisik. Setelah itu, kami bermain dengan darah. Kau menikmatinya. Kami sungguh bersenang-senang. Menjijikan. Aku merasa mual seketika. Aku melakukannya agar kau ingat. Kurasa dia telah melakukannya dengan kakakku. Dia mengangkat wajahnya dan tersenyum. Kau tahu, kau dan aku memiliki persamaan. Sejujurnya aku telah melihatmu membuang obat itu ke tempat sampah. Dia pergi kembali ke sel tahanan. Aku tahu dia berbohong.